Kedam tang teleponi pai create trogar ni kang sam por pai phopor dimasa club along APHLC Youth Committee atum pen pherang kya mai ingni ponsi kiching sia phong APHLC Youth Conference suri hini ra inkora ke thoma pharman choki hola higher secondary school along ke paman ponji aphan kisike danga puthak pherang kya mai long peklang pon Knowledge is power Pwathe PN Ponsi non ke wangji teleponi pai inkora ke thom pen inkora pli an ninia pharman kiching sia phong All Party Hills Leaders Conference mati APHLC Youth Conference ke paman ponji aphanti rikam amai pen pherangkya mai kangni pherangkya mai long APHLC Youth Committee achun bang pen kaningje ponatengke bang trok APHLC asongja potum phatte karlo pen ke jok ke long thua puthak ning karong alam the chepaklang pon lapen non ke wangji thereponi phaing kora ke thompen inkora pli ninia pharman ani kicheng sia phong APHLC Youth Conference Nilip Ahawar Chokiola Higher Secondary School along ke paman ponji aphan sikdang patang pontang lo Lasi solangdo karbiarat ke do anatum tami labangso arani nang kachetong dun pen dead long ria pharman kache songalong ardi nang ki pidunji aphanta chopha pon Niltum rada phan karbi ang long rada phan e son sunialam ke pachini aphan si nilitum pini press meet bang lo Lasi nilitum non ke wangji tarik ingkorap Kithom lapin ingkora pli nilitum APHLC youth wing bangke nilitum peman ponpo adima bangke chuki hola nilip homosti arlo lapen labang so mai long pinangan kithekere abang phuatuma phan chopha ponsi knowledge is power Pwathe PN pen risoi janga tuma phan ke than ke pachini ji aphanta chopha pon labang so mai long kaddu kawe bang suri hini so se armu chetong ponji lapen delegate satum Bang pharo isira phokep chetong ponji puta ningje pontu 23 March lasorni bangke niltum youth tum delegates meeting dopo lasi every constituency president secretary youth president secretary tum do ana bangke hala swarni bangke delegates solang tumke ram tum mangana chitong lapnang po athema labang so meeting ho nitum arsik jit pen party kang tangye phan youth wing kang tangye phan lapen kebang 3 year ni ko pia size ki claim ke dam ponji ma hala so nilitum arsik jit pen tum chingki than ponji lasi 26 constituency youth president secretary to phan tum jo phapon nang litum hala bang so arni ke jat asai le dosita nang chitong dum vegje phan sin tum phan chunadi News report Karbi Anglong live